A to druga recenzja. Witam Was również w niej. Nagrywam po prostu jedno po drugiej w tym wypadku. Tutaj mam dla Was wielką cegłę Krystyny Kurczap-Redlich, Wowa, Wołodia, Władimir. Tajemnice Rosji Putina. Zapraszam. Zacznijmy od tego, o czym jest ta książka. Jak łatwo się domyślić, jest to biografia Putina napisana tam przez tą korespondentkę TVP. Jest ona dość obszerna. Zaczyna się gdzieś tam w latach, właściwie w młodości, jedziemy od dzieciństwa Putina, a kończy gdzieś w roku 2012, 2013, 2014. Można zobaczyć, że te ostatnie rozdziały, które chyba sam koniec, jest tam 16-17 rok, to zostały doczepione już w tych dalszych wydaniach, bo pierwsze wydanie książki było w roku 2016. No właśnie, czyli po prostu teraz mamy drugie wydanie. Ze zrozumiałych przyczyn się ono pojawiło. I samych cytatów nie mam. Książka jest bogato ilustrowana. Zarówno jakieś archiwa własne autorki, jak i po prostu zdjęcia pozyskane skądinąd. Mamy tu dużo treści, dużo mięsa. Zasadniczo można się przekonać, jeżeli ktoś ma wątpliwości, że Putin to faktycznie kanalia. Tutaj mamy zdjęcie z jego jakąś partnerką, że Putin to kanalia, w jaki sposób dotarł do władzy. Autorka bardzo skupia się na wojnie w Czeczenii, gdyż to bodajże tam właśnie we wczesnych latach 2000 była tą korespondentką. Tam nawet się na żywo parę razy zetknęła z Putinem i o tym również opowiada. No jest to niestety literatura ukraińska, czyli po prostu na fali wojny, którą w tym roku mamy i która jest oczywiście kontynuacją wojny z 2014. Pojawiły się tego typu książki, jak właśnie ten Woła, Wołodia, Władimir, czy Mafia Putina. No ale myślę, że jakby i tak było warto tutaj pogłębić wiedzę na temat naszego dalszego bądź bliższego sąsiada. I zasadniczo czyta się tą książkę dobrze. Jest ona faktycznie długa, jednak się nie dłuży. Oczywiście więcej tutaj mamy historii stricte związanych z głównym bohaterem i z wielką polityką, a mniej z otoczeniem Putina i z, powiedzmy, z samą Rosją, więc trzeba się po prostu nastawić, że wszystko będzie się wokół Putina kręciło. Raczej polecam, myślę, że takie 8/10. No, liczę na to oczywiście, że Putin prędzej czy później trafi do grobu. Jak widać, autorka wspierała się na bardzo
potężnej ilości materiałów źródłowych. Na końcu mamy również listę ofiar Władimira Putina. No, są to po prostu dziesiątki tysięcy ludzi. Polecam 8/10. Dzięki za wysłuchanie tej recenzji i do następnego razu. Cześć.